이상으로 코인이 수여되겠습니다. Hey, 우빈형. Start. Do you do a picture? 여기 보세요, look at me. 혹한에서도 최상의 전투 준비 태세를 유지한 가운데 적 도발 시 즉각 강력히 끝까지 응징할 수 있는 한미연합 결전 태세를 확립할 수 있었습니다. 미군들과 함께 어려움을 극복하면서 전회를 쌓을 수 있는 좋은 기회가 되었습니다. 특히 서로 전투 수행 방법 등 노하우를 공유하면서 전투력을 강화할 수 있는 계기가 되었습니다. I can't imagine a better way to start the new year. What a great opportunity to train infantry and armor together, ROC and US together. And this is the exact type of training that our soldiers hope for when we come here to Korea. Every single one of them will remember this day and talk about it for the rest of their lives.